Lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwmao ang norokni logi tongo Animesh Debbarma, tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Tiprasa hukumu mukumu kwthang narwgwi toninani bagwi songchajakmani Tripura Tribal Folk Music College taklai bai philsinwi bisi romon soka. Tiprasa hukumu mukumuno kwthang narwgwi toninani bagwi songchajakmani Tripura Tribal Folk Music College taklai bai philsinwi bisi mosonka. Hohom dodom rwchapmung mwsamung jaduni khorang sumui dangdu bai bisi sinwi kamani panda songchajakha 3 September talni 3 salmari Khumulwng Nuai Hall nogo. Panda chengsawi rinai wngwi manjakha TTAADC ni chairman Jagadish Debbarma, narwai okra wngwi manjakha Chariphang okra Purno Chandra Jamatia, borokno karwibo manjakha EM Chittaranjan Debbarma, EM Komol Koloi, EM Rajesh Tripura khobwi kubuni adongrok. Chati mwswngwi panda mwchangri rikha manjaknai nograirok. Kok narwkna thangthani manjaknai nograirok Kokborok hukumu mukumu rwchapmungni sirik tabuksak joratwi bwswk hamkrai wngkha eba swide swnamjakha swngmung tisakha tei tangwi swnamjaya tamo khlaina nang aborokbo kok cherlaikha. Tiprasa hukumu mukumuni bagwi motha eba swrwng nok swnamjak phano swrwngmungni bagwi tabuksak joratwi sirik swnamjakya wngma bai hamkrai bahai khe wngnai obo hairok kok sawi khwnarikha. Takhuk tei bukhuk sa ang le tabuk phano chini oro ADC ni Tripura Tribal hinjaknai, Tiprasa Folk Music College hinjaknai, ba chini hukumu mukumu o. Tabuk se jora chwng mwsalai rwchaplai, aro thang di, aro phai di, aro mwsai laio, aro mamita lebang mwsalaio. Kintu joto chwng swkangwi tongo, toto chini bisingo kaisa conflict phaio. A conflict rokno chwng kisa dur ma khainai, chwng ma yakaknai. Romdi. Tini Folk Music College ADC ni lebang mwsamung bai TRI, Tribal Research Institute ni aroni Folk Music College ni lebang mwsamung tang bagwi miliya wngna kwlai. Aroni Goria bai oroni Goria tang bagwi pherlaina kwlai. Aroni mamita mwsamung bai oroni mamita mwsamung tang bagwi pherlaina kwlai. Why so difference? What is the problem? Tamoni bagwi pherlaina nang? Yes, modern ni flavor nai mano. Nwng kaham khe mwsamani presentation khai mano, kintu hai hwnwi kisu kisu tongo, jeta ang nukmani onek kwbangmano pherjak mwsamung. Abo bahai khe wngwi tong. Tongmungno jodi chini, ei, chwng national award mankha, state award mankha, ei chwng iko tasingo chini takhuk borom gwnang Honorable Rajesh Tripura sai thangkha, chwng Brazil ni culture no twi Tripura o Khumulwngo chwng tabuk Brazil Cultural Festival khainani thangwi tongo November o. Even our student will be sent, norok no bo rohornai chwng international passport khai norokni culture no bo chwng Brazil o phunugwi nai. Obo hai chini bisingo kok wng lai kha. Kintu obo, yes, national, international o thangnai. Kintu chini bisingo si culture indifference. Chini bisingo se mamita mwsamani pherlaio, lebang mwsamani pherlaio, Goria mwsamani pherlai tongo. Abo bahai khe wngkha, aboni bagwino my suggestion is that, ani suggestion hwnkhe chwng o 2009 bisini simi Tripura, Tiprasa Folk Music College khaimani pore how many Sorolipi swnamkha chwng rwchapmungni, Jadu Kolijani. Sarenda tamani Sorolipi sida swnamjakkha. Chini Jadu Kolija rwchapphuru bo Sorolipi bai chwng note bai sarenda tamna aboni ongko de swnamjakkha, boi de swnamjakkha, nasu de anyone? Tolo tongora kebo sai de man? Students of Folk Music College, anyone, can you say? Kwrwi. Why? Tamoni bagwi tabuk se jora swnamjakya. Same. Chini Riyang dophani Hojagri bo haino. Satya Ranjan no hwnna ble, Satya Ranjan Riyang na Satya Ram Riyang. Bono tamo puruskar rwjakha norok jotono sai mano, national ni rashtrapati ni yakni puruskar rwjakha. Hojagri ni academy khulukjakha. Tabuk porjonto Swarolipi lama si swnamlai maya, sailai si maya kho, Hojagri mwsamung bahai khe mwsanai, rwchapmung bahai khe mwsanai, aboni mane note si kwrwi kho. Chini culture, chini tradition no twiwi nangmani kwbangma sai thangbaikha. Chwng je borok sai thangmani no bahai khe execute khainai, omono chwng uansuk laini nangnai. Ani khe chwng buini culture, buini tradition, buini sinimung, buini hukumu mukumu rokno hinkhe chwng daitino adopt khai nao. Adopt khai namani bagwi chwng chini sinimung, hukumu mukumu tabuk kwmawi tongo. Tini bai phil 12 achaima salo chini Folk Music College ni history chini principal in charge ni khuktwi khna laikha. Chini o history, chini laibuma 12 bosoro belaini agok kha. Haiphano chwng aswk bai limitation, mane satisfaction wngjagwi chaya. Chini naharmung aswgo bathagwi chaya. Chwng chini Tiprasani mwkhangno chwng chwngsa rwnani bagwi chini culture ni bisingtwi, chini rwchapmung, mwsamung, musuimung ni bisingtwi, tangmani bisingtwi chwng sinijagwi mano. Chini okra sai kwlangkha, nini S.D. Burman, R.D. Burman, chini world ni famous nini musician si. Kebo sai maya baireni borok rok hoito chini Tiprasa ni bisingni hinwi. Tani khe chwngbo proudly bono popularize khaiya, chwngbo sai khna rwya, omo chini bongso, chini generation si. Chini Tiprasa ni khoroksa borok si hwnwi chwngbo chini generation tongnai rokno sai khna rwya. Hani bagwi kwbangma actor, actress chini Tiprasa ni bisingo achaikha, Bollywood rogo bo sokjak tongo, nirok teibo sai mano. Nini tabok Riya Sen, Raima Sen, Sen wng paibai laha. Tophano borok bo chini bongso. Bumani title swiwi thang paiha, kintu bo chini bongso. Bono bo chwng popular khaini nangnai tei chwng proudly chwng gosei nathai. Omo chini bongso hwnwi gosei thai. Hani bagwino chini culture no chwng teibo popular khainani hinkhe teibo bo bai chwng chini career no swnamnai hi uansuknani hinkhe first o chwng chini government, chini ADC haphang bobo step nani nango. Agi je lai thangnai sorkar rok, state government nini songsai kwlangna ha haino. Songsamani borok kok ya. Chwng kwbangma organization, kwbangma motha, kwbangma unity ni kaisa association chwng swnam laio. Kintu bono bahai khe tikirwi tongnai ba bono bahai khe teibo kuchugo karonai, boni bagwi samung tangnani hinkhe onek kothin. Tabok chini Folk Music College ni obostha. Nini principal kwrwi, principal in charge rwui ma tongo. Nini faculty ni bebostha kwrwi, rang kwrwi. Omo hai khe chollai tongjago. Chwng onek bar chini oroni Doctor Surot Debbarma bai chwng kok ma salaikha, ani office o thangwi, ani chamber o thangwi kwbangma je oroni staff rok bai kok salaio, oroni student rok bai kok salaio, pass out student rok bai kok salaio. Bahai khe chwng teibo chini faculty development khai manai, improve khai manai. Omono twi chwng onek bar discussion ma khailaikha. Boni solution tabok bo chwng maya kho. Hai phano chwng bwkha baiyaui bwskango bahai khe agoknai. Jotoni cooperation bai chwng agoklaini nangnai. Pandao Tripura Tribal Folk Music College ni rwngswrwngnairok Tiprasa hukumu mukumu kanmung chumung mwsamung rwchapmung bai panda mwchang rwma karwibo kubuni dophani kothok hai kubuni mwsamung bai bo panda mwchang riwi rikha. Phainai salo Tiprasa hukumu mukumu rwchapmung mwsamung swrwngmungni bagwi swirik bai swrapna sep manthun obono khakamung imang nukha dophani lukurok. Khowai Tulashikhar RD block bai khopjak Twiching Gram Panchayat ni Boira Depa kamio lukurok thanglaisu khainani bagwi lama hamya wngwi jwngjalo kwlai tongkha bisi kolok romwino. Khowai Tulashikhar RD block bai khopjak Twiching Gram Panchayat ni Boira Depa kamio lukurok thanglaisu khaina lama hamya wngma bai belaino jwngjalo kwlaijak tei jobo jolijak haphangni sakao. Jora kolok romwino kwcham yaksi haphangni jorao bo waire wai malaiwi kok saka sanmung yapharkha rinai rinai simi sao, phiyaba mungsa manliya. Haini bagwino 2018 chongmani bo cholo paltai hinwi kwtal BJP IPFT bayapni haphang achuk rilaimani tabukbo haino hai jwngjalono jwngjalo kwchaui tongkho. Tabuk ADC o bo kwtal haphang phaikha, aboni bagwino nasinglaijak lukurok laithangnai salo kaisa haphang khlaiya phano tabuk made mano uansuklaiwi. Watwi wakheno jaijor kwrwi wngma bai rwng swrwngwi tongnairok rwng nogo thangwi manya, samung khainairok hati baniya nogo thangwi manya, raisui manya. Aboni bagwino yokya hwnkhe koktwma thumnani bisingtwi Boira Depa kamini lukurok saka, tabuk surisi jaijor swnamwi rijaya khe phainai chongbari o kebono tei vote riya hinwi saka khung sini si nukhungni lukurok. Bridge to chwng kaisa nango, chwng rikhe to chwng wngya. Mo tongme cherai khwnai isol thana hwnkhe to twi kotor bar maya ma thaya. Joto digino mairum nwng oro kotor delivery tongo, rugwi wngo, hwnkhe chwng oro bridge si kwrwi hwnkhe gari bwtwi phainai. Hwnkhe chwng mo adha kilometer singya mo Tulasikhar bai. Bazar kuno aswk sampa si. O twi ni kejab thana khai chini borok onek no bibranto nango. Chwng o yang de bolong tei promo tei thangkai guruk thaka prai adha ghonta nang tei hin thangkhe 1 ghonta nango, thang phaikhe 2 ghonta nango. Ei problem o tingwi twi kotor bo chwng somoyo twi kotor isul cherok ma thaya, somoyo twi kisa phano chwng bamwi rok ma laribo. Amtwi rugi to teibo serious wngo. Rwng swrwngnai rok le bwtwi khe laisu. Abo nogo twi kwbang khe to thang maya. Hingke ba o yang twi hatal twi ma thango. Gurogwi hingke niji borok tun ma rio. Amtwi ta chwng him thana khai prai 1 ghonta nango. Thang pai hingke prai 2 ghonta nango. Hingke chera bo kotor twi tor khe thang maya thango school o daily gap bang thango. Am hai ta. Jodi mo bridge jodi maya hingkai chwng lama chwng kaisa andolon khainai chwng road block ma khainai. Abo hai chwng ADC haphangni sarkar rokno nang kono koimung rok tong? Chwng to ADC haphang to borok to tabuk kwtal kotor phaikha. Chwng bono to, bo to bong thini to tongo thini tongbo chwng bono kono jaga no chwng rikha, koimung rikha. Tabuk Mebar Kumar sir no bo rikha, chwng bo rikha, borok kono saya. Agi rogo bo jaga, bo jaga thangwi, moni bagwi norok kagoj potro rok bono Onek hapang to onek phaio, onek thango swlaio phaio. Hai phano si ko riya, rikha, onek jaga ni rikha. BDO rikha, DM bo rikha, hingke borok kurum protest khaya. Chwng chongmani mo vote wngya mo jodi bridge wngya khe chwng chongmani chwng tei vote riya. Bwskangni. Bwskangni election o chwng tei vote riya. Abo hai. Nang kamini mung khe? Borebil kami. Dara ni mung khe? Ani mung da Santosh Debbarma. Panchayat hingkai ang khe tabuk Badalabari tongo. Ani hingkai ang tabuk yang Borebil nang se phaiba. Hai da. Panchayat khai Tisingram. Lama pul no tabuk bo chwng maya. Chwng tabuk himwi maya, thang maya bazaro, thanani chwng bwrwi cherai thanani himnani kosto. Chwng tabuk tong thanani twi kotor bo thang maya, chwng borok bo cherai thang maya bo. Chwng bo bol tanai bo thangwi phalainani thang maya. Mai sungwi bo thangna maya. Borok bwrwi se bo twi kotor parwk maya kiri bo thang ragya. Chwng tabuk tongna chwngno lama pul ridi, lama chwngno pul ridi. Chwng o pul sano. Tabuk simi chwng pul sanmani chini kosto, chini bwswk bwsa thanglaisu khainani bagwi bo maya. Bwswk bwsa bo porinani school thangnani bagwi lama thang maya wngo. Chwng abo pul kaisa no sano. Chwng tabuk simi san maya. Rinai hino riya, rinai hino riya. Tabuk bo maya, tabuk bo riya. Chwng tei bwswk bwsa san chwng nala. Norok sak samni yago thaka. DM, SDM rokni yago bo jaga, bo jaga rokno thaka. DM rok yago bo rikha, rikha. Kun jaga se pata se kwrwi kha tabuk bo. Swkangni chongmari rogo vote rinai de. Hwnkhe chwng tei vote riliya. Chwng deputation khainai. Blogo swkang lama kasunai, ulo blogo thanai. Tobo simo lama no rina nangnai. Chwngno subida khaina nangnai. Chwngno subida khairiya hwnkhe chwng jesa sorkar phaibo chwng tei vote riliya. Jesa sorkar phai to sorkar ba 5 bosor khe bono, 5 bosor khe bologo. Ma maya khe chwng tak phai ba chwng subida maya khe. Mairum seta pai tongna bo. Twi kosom maya khe. Subida lama no chwng nai santa. Rugi kaisa twlangna bo, ayang twino borok twlangna hwnkha hwnkhe, yang twi basuna hwnkhe twi kaisa phano rugi serious wngkha nai. Hodi borok, borok bakha de hwnkhe, yang twi twi basu miya hwnkhe, o yang twi borok khe tangna ba. O rugi kaisa. Mo miya khe iko yang twi phul tongkhai, iko sa khe bal tang khai sogwi. 5 minute? 5 minute si lama. Abo to sida borok thana. Chwng bana twlang phuru soja na khe gana ni se. Twini bepar twiwi chini cherai khwnai rok kunu lekha pora ni subida maya. Er mote chwng asa jawa khai maya. Somoi din hajira khainai rok bikal dige mairung paina thang khe twi kotor khe mairung mai khe mai machaya ma thu. Ei obostha to chini para. Ekhai tini bol philnai rok bo tini cycle ri tini thangwi asa jawa khe bazar sodai thang maya. Ei guri thana prai ontor 5 kilometer guri thana. Abono chwng mo chini oro prai 70 poribar tongo, sei rokom chwng osubida bukto bugwi tongo. Abono chini oro chwng pulni dorkar. Norok swkang rogo kunu koimung bwlai rogo haba nok rogo ri de rikha? Rijak no iko mono. Samno rimani abo? Chini mo DM oro thangwi rijak tongo. Khowai o da? Khowai o. Hingke o DM rok khe tamo rok saka? Iko tabuk borok kunu ullekh kwrwi ta, je mo je application mole kunu borok ullekh kwrwi. Koi mas rok wngkha? Prai bodoi mas 4 wng tongkha. Karon 2006 salni simi chwng mo pulni bagwi chwng onek chini mo gramni borok chwng try khai tongkha. Er moddhe bo kunu tabuk mane government kunu aboni bagwi tottobidan nahaya. Jar phole tini chwng mo application khaikha DM ni thani, erpore tabuk bo mo DM kunu mo pulni bagwi ullekh kwrwi. Neta montri rok borok no bai kunu ullekh kwrwi borok bo. Norok borok thani bo sankha? Sankha. Tabuk norok bwskango tam khlainai, tam yapri sena? Chwng jodi ono mo koyekta din, mo koyekta mas ni bisingo mane kunu emon ekta chwngno asas khlai khai, chwng hoito block deputation chwng khainai. Pal, no par wng ayang twi bo thang maya, gari maya, yang twi par khe thangwi. Oro lama leng laikha. Lama rogo no lama leng laikha, yang twi sakai, yang twi par maya, yang kwlwgwi kochok laikha. Jorani bisingo hospital thang sokya wngwi thwikha ta? 5 bosorni swkang abo. Thwimani. Thwimani. Rokni kok rok kisa roho. Rinani hinwi sata, rinai ai tang riya tongnai, rinai, rinai hinwi sata. Rinai le hinwi sata. Rinai simi khe sao ribo riya, bini tabo sata. Iko rinani nong oro pul ni bagwi chwng uanana kwrwi rinai, rinai hinwi simi tabo sata, biko tabo. Koi bosor wngkha na amtwi samani? Koi bosor rok? Balukha, balukha. Rinani hinma baluk suka. Haba ang bo panchayat wng bo sao. Rinai simi hi sao. Tai rimung hai kwrwi. Rimung hai kwrwi. Bani klan taklai khe risinai ta hingkai kwrwi kha. O vote gana vote lai ta kwrwi kha. Mo lama biyang thangmani mo twi su kotorma watwi rok phuru bo bai khe lai sulai norok oro lama. Mo watwi phuru ba iko. Haino iko kuno pul kwrwi ba cherai rokno bui okra rok par khailaio, twi tor phuru rok khe rom rom rwlaiwi abo hai khe. Family rok tong yango? Bwswk family tong, 70 family tong. 70 family tong, hwnkhe sak hamya rok wngkha hwnkhe bo hai rok khe sak ham nok rogo thanglai twi rok tor phuru rogo hwnkhe. Twi rok tor phuru wngkha hwnkhe iko yang twi thangmaya hwnkhe ayang onyo bolong twi rogo iko yang twi lama tong phubunai lama twi thang ta. Moni khai tei kuno bridge rok yang kwrwi da? Yang khai kuno bridge kwrwi oro khai. Yang twima twi no malaio na? Yang twi malaio. Kosto khai kosto yang twi ma thalai ta? Twi rok tor phuru hwnkhe bar maya amtwi rok da? Twi rok tor phuru khe bar maya. Haino no halai ma tong ta. Iko nono sarigo YouTube phunukna pho. Khobor karina phu. Chini yang twi ni pur phuri pur par kwrwi. Acha dara, nono kok kaisa swngnai. Nwng je omo hai khe samung khaina bagwi bol rok tarang thamani, yang twi amo hai khe kosto khai koi bosor doriya amo hai khai tong? Mama onek bosor wngkha. Purong bagwi chwng onek kisu thangya khe mo phaiya. Hwnkhe kwmwi khe kosto khai twi tor phai uro lukhai tisa yang nar twi uru thema tlang ta. Oh, aboni pore te mane bobo bobo hai amo hai koi jotono hai thalik chini tang ha twi chana bo. Mai kisa twi thwina uro. Bazar hati tlangna ba tei kosto khe ma tlang lai kha. Oh. Ngai cherai khnai school thani. Jotono osubida. Oh. Pora ang tamo ma phaiya ta. Hwnkhe twi watwi rok di khai ba jekuno borok rugi rok je samung sa wngkha hwnkhe bomo hai rok khailai. Abo hwnkhe ma phaiya, ai, one hachal tikhe rijak huma thang ta. Oh. Ya tikhe jeng tikhe rang puisa komui chubo. Hwnkhe ang tikhe hachal tikhe nang ta. Atwi ta. Oh, hwnkhe te amo hai mone khaidi borok apod bipod nang tokha, ba theke tokha, ba tabuk masa pregnant phano lomdi, bohogo bwsa gwnang eba bo thangmaya, ayang twi to chalu, belai khe chalu, mane yang twi to sampa o. Hwnkhe abono bomo hai rok norok kok rok kisa nang muchung kisa kaham khe sadi ta. Aboni gosong khai, aboni bagwi subida ni bagwi purong nai ma ta. Pur onek bosor sai, sai ni khe phai phaiya. Phaimung kwrwi tei kok. Riwan khai riwan, riwan hin sao riya. Ati man kok. Amo bo sorkar tongphuru norok samani? Abo CPM sorkar tongphuru samani no. CPM hoite sai phimani tak bo. Iko IPFT phaikha, iko tabuk Tipra Motha phaikha, tabuk kunu kisi ya. Acha. Ati ta. Akhon tarano hambai. Swijak koktwmani bisingtwi raida chetwi kat tonijakmani romkha Amarpur bolong tang bedek. Swijak koktwmani bisingtwi raida chetwi kat tonijakmani romkha Amarpur bolong tang bedek. Patimungo saimankha Ompi amchaini Babur Saha mungwi khoroksa borok raida chetwi kat baniya khai tongo sal kolok romwino. Koktwma tongmani bolong tang bedekni thani phiyaba paithago pha sal phung damsugo hai tama jorao. Swijak koktwmani bisingtwi Amarpur bolong tang bedekni in-charge Prosenjit Borokni twidulmung bai bolong tang bedekni adongrok rutungmungo ongkhormani paithago kaham bwthaibo mankha. Yagulo Amarpur Thaksora bolong tang bedekni habanogo joto kat romani tubui phaikha. আমরা খবর পাই আর কি যে একজন একটা বাড়িতে, মানে বাবুল সাহা, কমতি বাড়ি, ওনার বাড়িতে প্রচুর পরিমাণে এবং অবৈধ কাঠ স্টক করে রাখা আছে। তো সেই অনুসারে আমরা সার্চ ওয়ারেন্ট নিয়ে ওনার বাড়িতে সার্চ করি এবং প্রচুর পরিমাণে অবৈধ কাঠ পাই। বাজার মূল্য কত, মানে কত টাকা হতে পারে? প্রায় 30 থেকে 35 ফুট কাঠ হবে এবং বাজার মূল্য আনুমানিক তো 1000 করে ধরলেও 30-35 হাজার টাকা কাঠ, সম্পূর্ণ অবৈধ মাল। Khokjakmani bicycle tikhlai mankha Salka thanani naimwthangrok, saimankha sal kisa swkang Shibnagar amchaini Rajiv Sen mungwi khoroksa borokni bicycle kwmamani. Khokjakmani bicycle tikhlai mankha Salka thanani naimwthangrok, saimankha sal kisa swkang Shibnagar amchaini Rajiv Sen mungwi khoroksa borokni cycle kwmamani. Aboni yagulo bubagra khor Agulini Salka thanao kaisa swimung bwlaini bisingtwi kok silchamani. Aboni bisingtwino Salka thanani naimwthang rutungmungo ongkhorkha tei khoroksa sikok mung Ajit Sahano romkha tei bini thani mankha gear gwnang bicycle Salka thanani naimwthangrok. A salo Salka thanani naimwthang koktwma thumwi bwskango phaiwi khokjakmani patimano twi kok sawi khwnarikha. আমাদের কাছে একটা বাইসাইকেল থেফটের একটা কমপ্লেন আসে। তো বাইসাইকেল থেফটের কমপ্লেন আসার পরে আমরা এটা একটা কেস রেজিস্টার করে আমরা সোর্স এনগেজ করার পরে এবং বিভিন্ন জায়গায় তল্লাশি চালিয়ে একটা সাসপিশিয়াস একজন লোককে আইডেন্টিফাই করি এবং CC camera verify করে ওকে আইডেন্টিফাই করা হয়। তারপরে ওকে ইন্টারোগেশন করে বাইসাইকেলটা গাঙ্গাইল রোডে রামনগরের ওখানে, রামনগর রোড থেকে রিকভারি হয়, একজনের কাছে বিক্রি করেছিল। তো এবং সেগুলি বাইসাইকেলটাও রিকভারি করে আনা হয়। পরবর্তী স্টেজে তাকে আরও ইন্টারোগেশন করার পরে সে আরও বলে যে আরও কয়েকটা সাইকেল চুরি করেছে। অ্যাকর্ডিংলি আরও পাঁচটা বিভিন্ন ওই গিয়ারওয়ালা বাইসাইকেল, যেগুলো গিয়ার থাকে, এক একটা বাজার মূল্য প্রায় 15-16 হাজার টাকা হবে, রিকভারি করা হয়। এবং এগুলো আমরা আরও তারা ফার্দার ইন্টারোগেশন করছি। এতটুকু পর্যন্ত আমাদের। কটা সাইকেল পেয়েছেন আপনারা? টোটাল ছটা সাইকেল আমরা পেয়েছি। আনুমানিক বাজার মূল্য কত? আনুমানিক বাজার মূল্য প্রায় নিয়ার অ্যাবাউট 1 লাখ টাকা, ছটা। এখন পর্যন্ত কতজনকে আটক করতে পেরেছেন আপনারা? এই আটক, একজনকে আটক করেছি, আরেকজনকে যার কাছে বিক্রি করেছে তাকেও আটক করেছি আমরা। চোরকে কি এখন আপনারা ইন্টারোগেশনের পর কি হ্যাঁ, ইন্টারোগেশনের পরে এখন আমরা এখন কোর্টে ফরওয়ার্ড করছি। কতদিনের রিমান্ড চাইবেন? ওই যে আমরা রিমান্ড, পুলিশ রিমান্ডও চাইছি 2 দিন। তারপর দেখা যাক আরও কি পাওয়া যায় কিনা। Ganja baniya khor wngwi tongkha Teliamura amchaio. Ganja baniya khor wngwi thangkha Teliamura amchai. Swkango bo kwbangma ganja manjakmani Teliamura amchaio. Haino hai raida chetwi baniya khaina thangthani ganja khobwi khoroknwi romjakha. Koktwmao thanai salni haino pha sal dibor jorao bo Teliamurani Hawaibari Eco Park amchaio Teliamura thanani traffic DSP Bikramjit Das ni twidulmung bai malkhungrok check khlainani bagwi achuk laimani. A jorao no agulni Teliamura bwkhak phainai NL 01 N 5416 number ni khungsa lorry no check khlaikha tei manjakha ser thamra bachi ganja. Hatio rang wngkha khok siba rasai hai khe ba khok sidok rasai hinwi kok saka Teliamurani SDPO. Aboni logi logi romwi najakha malkhung mothonai khoroknwi no. Saimankha malkhung agulni phatar haste Shillongo thangwi tongmani. কতটুকু পরিমাণ আজকে গাঁজা আটক করা হয়েছে এবং গাঁজার আনুমানিক বাজার মূল্য, স্যার? স্যার, আনুমানিক বাজার মূল্য কেমন, স্যার? আজকে তেলিয়ামুড়া ট্রাফিক ইউনিটের স্টাফস এবং তেলিয়ামুড়া থানা স্টাফস মিলে তেলিয়ামুড়া থানার অন্তর্গত বড়মুড়া ইকো পার্ক অঞ্চলে জাতীয় সড়কে ভেহিকেল চেকিং করছিল। এমন সময় একটি গাড়ি আগরতলার দিকের থেকে এদিকে আসছিল তেলিয়ামুড়ার দিকে। তখন সন্দেহ হয় গাড়িটির মধ্যে, আমরা সার্চ করি। সার্চ করার পরে গাড়িটি থেকে আমরা 32 প্যাকেটসে 303 কেজি 500 গ্রাম গাঁজা উদ্ধার করি এবং দুজনকে আমরা ডিটেন করি আমরা। স্যার, বাজার মূল্য কত হবে? বাজার মূল্য হবে আনুমানিক 15 লক্ষ টাকার উপরে হতে পারে। স্যার, গাড়িটা কোত্থেকে আসছিল, কি এমন কিছু জানা যায়? গাড়িটার মধ্যে যাদেরকে পাওয়া গিয়েছিল, ওদেরকে প্রাথমিক যে জিজ্ঞাসাবাদ করা হয়েছিল, ওরা প্রথম বলেছিল ওরা মেলাঘর থেকে এসেছে। এরপর ওরা বলেছে যে ওরা নাকি খয়েরপুর এলাকাতে কোনো একটা জায়গাতে ওরা গাঁজাগুলো লোড করেছিল। এতটুকু এখন পর্যন্ত পাওয়া গেছে। এখনো তদন্ত চলছে, তদন্তের পরে পুরো বলা যাবে। স্যার, মালগুলি কোথায় নিয়ে যাওয়ার উদ্দেশ্যে যাচ্ছিল? ওরা তো বলছে মালগুলি নিয়ে ওরা শিলচর যাবে, এটা প্রাথমিক জিজ্ঞাসাবাদের পর যা শুনেছি আমরা। তো তাদের নাম? তাদের নামগুলো বলতে পারবো না, তদন্তের স্বার্থে এটা পরে বলা যাবে। স্যার, আপনার নাম ও ডেজিগনেশন? আমি বিক্রমজিৎ শুক্লদাস, DSP traffic. Thank you. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 Years NSC 8 Issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikomao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Bis gwnang chibuk sukjagwi belai sak hamya wngjak khoroksa umor soksuya cherai. Bis gwnang chibuk sukjagwi belai sak hamya wngjak khoroksa umor soksuya cherai. Mung Ram Sadhu Riyang, umor bisi 13. Patimung patikha Mungia kami RD block bising khopjak Belaiham amchaio. Saimankha Mungia kami RD block ni bising khopjak Belaiham kamini huk khai chanai Purno Ram Riyangni sajla Ram Sadhu Riyangno bis gwnang chibuk sugwi rikha. Patimung nugwi amchaini lukurok bono nogo tubuwi nailaikha, bithi rilaikha, phiyaba sak belai hamya wngna chengkha twrwk twrwk. Aswk simiya kwbana bo chengkha. Paithago sangrong sal horo Teliamura bwkhakste sak hamnogo tubuwi phailaikha nukhungni borokrok. Teliamura bwkhakste sak hamnogo sak nainai bono kaham sak nainani bagwi Bubagra khor agulni GB sak hamnogo riwi rohorkha kaham sak hamni bagwi. Phiya tabuk kwtal tongboyaro dal bidal sak naimungni sep tongphano kami amchaio ochai tilaiwi mwtai atai rilaimani, suplaimani, bithi barai rilaimani puitu chamung tabukbo tongkho, abo haino kwthang yakumo wngwi nukjaokha. কারে কেমন দিছে? রাম সাধু রিয়াং। বয়স কত? বয়স 11 বছর। বাড়ি কোন জায়গায়? বিলাইহাম। রাম সাধু রিয়াংয়ের বাবার নাম কি? পূর্ণ রাম রিয়াং। কোন সময় হয়েছে ঘটনা? সকালে 11টা। কি সাপ কামড় দিছে জানা গেছে নি কিচ্ছু? কি সাপ কামড় দিছে এটা জানি না। বাচ্চা যখন জুমে গেছে, জুমে যাওয়ার সময় 11টার সময় তারা কামড় দিছে। তারা কইছে দেখছিলাম অদূর বড়, কিন্তু সবুজ পেরা কালারটা, শুধু এটাই জানে। মানে হ্যাঁ, জুমে যাইতেছে অক্ষণে। এখন কয়টা বাজে আনুমানিক? এখানে আনুমানিক 8টা। তো এতক্ষণ যাবত আনছেন না কেন? 11টার সময় কামড় দিছে, 8টার সময় নিয়ে এসেছেন। ওই সময় সব তাইনে উনির বাবার মা তো যখন টাকা পয়সার প্রবলেম, তার জুম সময় জুম ধান কাটতেছে, সে সময় তাইনে বাচ্চা কামড় দিছে। শুনলে পরে হের আইয়া দেখছিলাম যখন পইড়া রইছে, তারপর তারা কান্দে কইরা লইয়া আইছে বাড়ি। হসপিটাল লইয়া অনেক তো টাকা পয়সা অভাবের জন্য তারা আনতে পারতেছে না। আমি আজকে তেলিয়ামুড়া আইলাম, তেলিয়ামুড়া আওয়ার পর যখন বাড়ি গেলাম, গিয়া দেখলে আমি উনিকে নিয়া মানে তার পরিবারের লোকজন কি জুম চাষ করে সংসার চালায়? হ্যাঁ, হ্যাঁ, জুম চাষ কইরা সংসার চালায়। এটা যখন আমরা পাহাড়ের মধ্যে কপিরাজ আছে, কপিরাজ নিয়া বনাজি লাগাইতেছে, কিন্তু বনাজি দেওয়ার পরে মন্ত্র জপ করে দেখলাম, কিন্তু ভালো হয়েছে না। সে কারণে ও বমি করতেছে, রক্ত আয়ে, সবুজ করে বমি করে। এটা দেখে আমি খুব অভাব লাগতেছে। Rijakma mairung plastic ni kok silchamung Bagirot Para Colony New Donuram Para o. Ration o rijakma mairung plastic ni kok silchamung Bagirot Para Colony New Donuram Para o. Kamio khung chisa Riyang hodani lukurok tongo, phiyaba jotono APL nukhungni, jotono huk khai chanai nukhung mang. APL nukhung wngma bai mairung manma bo ser nwi chisi mano, abo bai nukhungo bo kaham khe mai chawi manlaiya. Haini bai talbrum phatani mairung se pai ma chanani nango. Amchaio mairung phalnaini mung Dono Kumar Tripura. Talbrum bo kamio thangwi khung chisa Riyang hodani lukurokno mairung tlangwi rio, phiyaba paithago nukha mairung kisa juda khe. Patimungno twi Gondasora bwkhaksini chamung tang baidini thani saimana thangkhe bostao bisingo dajak wngma bai mairung hamya wngkhana hinwi sajakha. Sajakha mairung amjokmung khainani bagwi phainai salo Udaipuro horjaknai. আমরা এখানো বগরট কলোনি, আমরা বগরট এডিসি ভিলেজ, আমরা এটা থেকে নিউ দনাম, আমরা পরিবারে এই পাড়াতে 18 পরিবার আছে, আমরা রিয়াং সম্প্রদায়। তবু আমরা পাড়ার মধ্যে এখানো আমরা সবাই গরিব, তবু একজনও বিপিএল কার্ড, অন্ত্যোদয় কার্ড নাই। আমরা সবাই, আমরা এপিএল কার্ড এখনো হয়। এটার লেগিয়া, এটাও আমার আত্মীয় স্বজন, এই বাড়িটা, এই বাড়ি লোক, এটা হেরাও গরিব। এই দিকিয়া হেরাও রেশন চাল, রেশন আছে, রেশন থাকলেও হেরা এপিএল 20 কেজি চাল পায় মাসের মধ্যে। এদিকে রেশন দিয়া কুলায় না, হেরা বাড়ির লোক হইছে ছয়জন সাতজন এরম লোক না। এদিকে অন্য থেকে চাল কিনন লাগে, রেশন থেকে চাল ব্ল্যাক কিনন লাগে, বাজার থেকেও কিনন লাগে। এটা কিনিয়া আনিয়া সেরা ওই গেলে মঙ্গলবার, সোমবার মঙ্গলবার দিনে কিনিয়া এটা পাক করছে, হে বাড়ির লোক। পাক কইরা সেরা এটা খাইয়া দেখছে, এটা সিদ্ধ হয় না, পাকলেও সিদ্ধ, এটা রানলেও এটা সিদ্ধ হয় না। এই দেখিয়া এটা 2 দিন খাইছি আমরা। 2 দিন খাইয়া ছাড়াও এটা খাইলেও এটা পেট মধ্যে কিতা জানে হয়, এটা পলপানও খাইছি। এটা সিদ্ধ হয় না, এটা খাইতেই পারে না। এটা কেমনে জানে আমরা কইতে পারি না। খাইয়া ছাড়া আমরা এটা দেখছি, এটা দেখিয়া এটা চাল মতো না, এটা চাল থেকে আলাদা হয়। এটা পোলাপানও খাইছি আমরা, পোলাপান পেট মধ্যে কিতা হইব, আমরা পেট মধ্যে কিতা হইব, এর বাড়ির লোক পেট মধ্যে কিতা হইব, আমরা কইতে পারি না। আমরা এদিকে বই আপনি পাইছি। কোথা থেকে চালটা আনছেন? ব্ল্যাকে কিনছেন যে? কোন রেশন এটা ছিল? আমরা তো ওই রেশন থেকে চাল আনছি। না, না, কোন রেশন শপটার নাম কি? রেশন শপ তো ওই বদিজয়, বগরট পাড়া রেশন শপ থেকে আনছি আমরা। এটা বাজার থেকে কিনছি না আমরা, রেশন শপ থেকে এটা পাইছি। এতে লাগিয়া আমরা এটা এখন কিতা হইব, কিতা ওই লাগবো আমরা কইতেই পারি না। আমরা বহুত ভয় লাগছে, আমরা পাড়া সহ ভয় লাগছে। আমরাও গরিব, সবাইও গরিব, কম পাইবনি, পাইলেও এটা খাইতে পারে না। হেরাও 50 কেজি কিনে আনছি, এটা চাই। এটা আমরা সরকারি ভাবে এটা চাল খাইছি আমরা, খাইছি হইলে কিতা করব? আমরা তো পেট মধ্যে হামাইছে এটা চাল, এটা আমরা রুগী নইব, কিতা জানবো? এটা সরকারি ভাবে আমরারে চিকিৎসা কইরা, এটা বালা হইব নি, খারাপ হইব নি, আমরারে একটু চিকিৎসা কইরা, আমরারে ব্যবস্থা করার জন্য আমরারে ব্যবস্থা করে দাও। আমরা সরকারে চাইছি এই চাল, 50 কেজি চাল ফালাইছে, এটা চাল, এটাও চালও কিনিয়া লইছি আমরা গরিব মানুষ। এটা মানুষের থেকে কাজ কইরা আমরা কিনিয়া লইছি এটা। এটার দামও আমরা ফেরত আমরা চাই। এটা যাতে নিউ দনুরাম এই পাড়াতে 18 পরিবার আছে, ওখানো এপিএল কার্ড, সবাই এপিএল কার্ড, আমরা গরিব, আমরা বিপিএল পর্যন্ত আমরা চাই, এটাও চাই আমরা। Ration tikhukmo bai kayani bo ye mairung paima chaha 50 kg. Ration tikhukmo mairung paithangmi hiye mairung bini thing pailaha bazaro. Hwnkhe abo se, abo mairungo plastic biyak ma biyak khe mai mi songmono alada khe thokbo thokya. Bo ye sukphaiye songmi. Hwnkhe chwng joto chalaiha Mongolbar ni singyo pai twimo ba. Mongolbar Budbar no chalaiha, hwnkhe ye juda khe macha khe chwng abo mairungno lukhlaiye khuiha. Hwnkhe ta o beng khathwi yangnai hinye o de larwi tongha. Mangmi hwnkhe phunukya khe bale khathwi yakya de wngphino hinye. Hwnkhe larwi no phunukha, hwnkhe chwng chalaiha. Tabuk tongkhu. Chwrairokno bo chariha. Chwrairokno bo chariha. Chwrairokni buhuk bo mangnaiha. Masuknaiha siya. Kri no ma tongha, hwnkhe chwng phano jotono nukbruk. Nukhungha ba chalaiha ba. Kwcham yaksi haphangni jorao manthai soktai manani tongmani seplokjagwi tongo hinwi kwtal BJP IPFT haphang kharimani hasteni lukurok. Kwcham yaksi haphangni jorao manthai soktai manani tongmani seplokjagwi tongo hinwi kwtal BJP IPFT bayapni haphangno tubumani hasteo 2018 Bidhan Sabha chongmario kwplai khai joto hasteni tongkosong tongnai lukurok. Haphang swlaijak phano tabukbo haino hai kwpal birman kothoma swlaijakyakho. Omo haino mangpili kasawi phaikha phasalo Mandai RD block amchaio. Koktwma saimankha block ni bising khopjak lukurok beneficiaries ni bisingtwi haphangni nok manmani phiyaba kwcharo kasojaga manliya nok. Haini bagwi yokya wngwi Mandai RD block o thangwi block no tala wari laikha amchaini lukurok. Khwnai naidi mangpili o swrai swrai. হয়েছে, but basically এখন তো আমরা কোনো ডিসিশনও দেইনি, ইভেন হিয়ারিংও করতে পারছি না আমরা। তো আমাদেরকে তো হিয়ারিং করতে তো at least scope দেওয়া উচিত, যে আমাদের শুনতে হবে অ্যাটলিস্ট কোনো বেনিফিশিয়ারির কথা তো আমাকে শুনতে হবে যে কেন ওরা চাইছে বা চাইছে না, সেই স্কোপটাই তো আমাদেরকে দেওয়া হচ্ছে না। আমরা এখানে বসে রয়েছি, হিয়ারিং প্রসেস পুরো বন্ধ। সেটা আমাদের রিকোয়েস্ট থাকবে যে ওদেরকে বলা হোক এনকোয়ারিটা করার, মানে আমাদের প্রসেসটা করার জন্য। এখন সবাইকে যদি দেবে কি দেবে না সেটা কনসিডার করবে আমাদের হায়ার অথরিটি। আমরা জাস্ট এখানে এনকোয়ারি যে করা হয়েছিল সেটার উপর ক্লেমস অ্যান্ড অবজেকশনসটা আমরা শুনতে এসেছি। আপনার শুভ নাম? আপনার নাম? মুনমুন দেববর্মা, DCM Jirania. Thank you. আপনারা কেন এই ব্লকটাকে তালা দেওয়া লাগছে, কি কারণে? স্যার, আমরা তো মনে করেন সাধারণ মানুষ আমরা, বুঝছেন নি? তাহলে আমরা দরকার মানে সবাই যাতে ঘর পায়, বুঝছেন নি? কেউ যাতে মিস না যায়। তো তার জন্য আমরা ঘর এখানে তালা দেওয়া হয়েছে আর কি, বুঝছেন নি? কোন ব্লকের আপনারা তালা দিয়েছেন? আমরা মান্দাই ব্লক। আপনি কোন গ্রাম পঞ্চায়েতের বাসিন্দা? আমি পূর্ব নবদ্বীপ। এখন কি মনে করেন আপনারা যে ঘরের ভিতরে যে এখন ঘর পাইবেন কি না, তালা দিলে কি আপনারা ঘর পাইবেন এমন কোনো কথা আছে নাকি? এটা তো স্যার, আমরা তো যেটা দরকারি জিনিস স্যার, আমরা তো গরিব মানুষ সবাই, বুঝছেন না? তাহলে আমরা এটা দরকারের লেগে আমরা এই কাজটা করছি আর কি, বুঝছেন নি? আপনারা এখন যারা বেনিফিশিয়ারি বা যারা ঘর পাইব, যারা ঘর পাওয়ার প্রাপ্য, তারা এখানে আজকে কতটুকু উপস্থিত বা এখানে থাকছেন? সবাই এসে স্যার। 24টা পঞ্চায়েতের লোক এবং জামাই বউ, স্বামী স্ত্রী দুইজন মিলে মিলে আইছে। সংসার ফালাই ফালাই আইছে, সংসার ফালাই ফালাই আইছে। ঘরে ছোট ছোট বাচ্চা টাচ্চা আছে, সব ফালাই দিয়ে সারাদিনের লেগে এখানে আইছে। তাহলে হাজার দেড়েক লোক এখানে জমা হয়েছে? হ্যাঁ। হাজার দেড়েক এখানে লোক জমানো হয়েছে। তাহলে এখন খাওয়া দাওয়া নাই, কিচ্ছু না, সারাদিন এসে। আপনার এটার জন্য কোনো বিডিওর সঙ্গে কি আগে কোনো কথা হয়েছে না কোনো কথা না, বিডিওর সঙ্গে আমরা কথা কইছি এতক্ষণ, সবাই মিললে আমরা কথা কইছি বিডিওর সঙ্গে। আচ্ছা, বিডিও কিতা কইছে? বিডিও কইছে তো স্যার, আমি এটা জানি না, এটা তারা বিডিও ফোন করছে, ফোন করে কথা কইছে, তো আমরারে জানাই দিছে আর কি। তো আমরা ওখান পর্যন্ত আসি, কইছে বিডিও আইব, আরে ইয়ে আইব, এসডিএম আইব। আপনারা কি সবাই মানে বেনিফিশিয়ারি? হ্যাঁ। আচ্ছা, তো আপনারা তো যদি বেনিফিশিয়ারি হয়ে থাকে তো আপনারা তো পাওয়ার কথা আছে। তো আপনারা পাইবেন যদি মনে করেন না, আপনারা যে পাবেন নাকি না পাবেন না? না স্যার, আমরা পাওয়ার যোগ্যতা আমরা পাবো। তাহলে আপনারা যদি পাওয়ার হয়ে থাকে তাহলে আপনারা তো তালা কিসের জন্য দিবেন? তালা দেওয়া হইছে স্যার, আমরা একটা মানে বইছি আমরা সবাই এখানে, আমরা তো আর গেছি কেন তালা দিয়া, আমরা তো আছি এখানে। তালা দিছি আর কি। তালা আপনারা কি মানে আপনারা যে বেনিফিশিয়ারি যদি হয়ে থাকে তো আপনার লিস্টের কি আপনারা যে নাম আছে? হ্যাঁ, নাম আছে, হ্যাঁ। তাহলে নাম থাকলে আপনার কিসের জন্য তালা দেওয়া লাগছে আজকে? স্যার, আমরা নোটিশ দিছি তো বাড়ি বাড়ি যাইছিরা। কিসের জন্য নোটিশ দিছে? কিসের জন্য? আমরা দালান বাড়ি, পাকা বাড়ি, যায় দেখতে পারে তারা আমরা কি দালান বাড়ি, পাকা বাড়ি আছে। আমরা কেউ দালান বাড়ি নাই স্যার, সাধারণভাবে থাকতেছি আমরা গরিব মানুষ। সেটা কি কে বলছে, যারা দালান পাকা বা যারা দালান বাড়ি থাকে তারা পাইতো না, কে কইছে? তারা এটা তো নোটিশ দিয়েছে তো পঞ্চায়েতের লোকও, তারা কইছে কিছু। আর নোটিশ কে পাঠাইছে আপনার? Kokborok koktwma nainani bagwi chaya wngnai tini Swrangchati. GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikomao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongseni baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano.